Bonjour les amis contes, ici Angélique Barbry pour la chaîne Contes et Cookies. Je vous propose de vous emmener au pays de l'imaginaire. Prêt pour ce voyage? Choisissez une position confortable. Détendez-vous. Fermez les yeux. Ouvrez grand les oreilles et laissez-vous bercer par cette histoire que je vais vous raconter. Aujourd'hui, je vous raconte un conte d'Afrique qui s'appelle La création du monde. Il y a très très longtemps, au tout début du premier commencement, un lézard et un œuf ont eu envie de manger du raisin. Ils partent donc dans la brousse et cherchent un beau raisinier, qui est un arbre à petits fruits rouges et sucrés. Ils cherchent beaucoup, ils cherchent longtemps, et finissent par trouver un beau raisinier chargé de fruits. En moins de temps qu'il n'en faut pour le dire, le lézard est dans les branches. L'œuf, lui, a du mal. Il essaye de grimper, mais il n'y arrive pas. Le lézard descend alors et l'aide. Il soulève l'œuf et le pose par derrière. Il pousse et réussit enfin à le hisser dans les branches. Et là, tous les deux se mettent à manger du raisin. Ils en mangent tant et tant qu'ils en ont plein la panse. Ils ne peuvent plus avaler un seul grain. Ils décident de redescendre. L'œuf a du mal. Il roule, il glisse. Il crie au lézard qui est déjà en bas depuis un moment. Fais-moi un tas de terre-molle et des feuilles au pied de l'arbre, comme ça, si je tombe, je ne me casserai pas. Le lézard fait comme son ami le lui a demandé. Mais il glisse au beau milieu une grosse pierre. L'œuf tombe et se casse en mille morceaux. Le lézard se met à rire, il rit comme un fou, quand une herbe coupante vient lui trancher le cou. Plus de lézard. L'herbe coupante se met à rire. Elle éclate de rire quand un feu la brûle. Plus d'herbe. Le feu se met à son tour à rire. Il hurle de rire quand l'eau vient l'éteindre. Plus de feu. L'eau se met à rire. Elle rit aux larmes quand les animaux sauvages viennent la boire. Plus d'eau. Les animaux sauvages se met alors à rire. Il rit à gorge déployée quand les chasseurs viennent les tuer. Plus d'animaux sauvages. Ce sont les chasseurs qui rient maintenant. Ils rient de toutes leurs dents quand la mort vient les tuer. Plus de chasseurs. C'est au tour de la mort de rire. Elle s'étouffe de rire quand la vie